Good morning, champions. This is Professor Austin from Government College Technology. I am a technical champion. Here are the key things. What we are fatigue behavior of material, metals are not sensitive. First, fatigue behavior of metal. Fatigue behavior of metal. Many machine parts are subjected to fluctuating stresses. அதாவது ஒரு பாடி இருந்ததுன்னா fluctuating stress, மாறக்கூடிய stress தான் fluctuating stress சொல்லுவாங்க. ஸ்டெடினா ஒரே மாதிரி இருந்தா 50 நியூட்டன் 50 நியூட்டன் லோட் இருந்தா அது +50 -50 +50 -50 அந்த மாதிரி மாறி இருந்தா fluctuating stress, reversible stress சொல்லலாம். Taking place at relatively high frequencies and under these conditions failure is bound to occur at stress values much lower than would apply for the static loading. So static loading விட கம்மியான மதிப்பிலேயே வந்து ஃபெயில் ஆவதற்கு வாய்ப்பு இருக்கு அப்படின்றாங்க. அதான் வந்து fatigue failure சொல்றாங்க. அதுக்கு காரணம் It may further be noted that fluctuating stresses occur in practice under three main types of loading. First one, direct stresses, that is tension and compression. Next, bending stresses. Next, the torsional stress. So fluctuating stress மூணு வகையா இப்ப direct stressனா tension and compression, ரெண்டாவது bending stress மாறி torsion stress மாறி நடக்கும். அடுத்து notch sensitivity னா என்ன பார்க்க போறோம். A notch provided in the machine element ensures accurate operation. The notch is a V-shaped cut or indentation. Notch sensitivity of a material is a measure of how sensitive a material is to notches or geometric discrepancies. ஒரு notch வந்து மெஷின்ல நம்ம ப்ரொவைட் பண்ணனும்னா we can ensure the accurate operation. ஏன் notch தேவை அப்படினா accurate operation notch தேவைப்படுது. notchனா வந்து V-shaped cut or indentation சொல்லுவாங்க. இந்த notch sensitivity னா என்ன அப்படினு பாத்தீங்கன்னா it is a measure of how sensitive a material is to be notches இருக்கனால எப்படி அது எவ்வளவு சென்சிட்டிவா இருக்கு அப்படின்றதுக்காக தான் notch sensitivity or geometric notches இன்னொரு பேரு geometric discontinuity சொல்றாங்க. இன்னைக்கு நிவேதா கிட்ட இருந்து fatigue behavior of metal notch sensitivity கத்துக்கிட்டோம். நிவேதா தேங்க்யூ சொல்லுவோம்.